dibor kaham jatuh nono mungkin makna tini 22 Agustus 2024 mongka kwai tima kwai highway kwai 2 Agustus thangmani highway kwai timani buskang kwai timani je bridge buskango jaijor tongmani o jaijor ni buskango ang busajak tui toroi nahana de nong nugi mangkana mongka dokin side mo yang chakma gat ekeba telamura phasing ti phaimani je kwai nugi mangkana rungbai baksa tulai tongo ki kami tongmani mo hono jamira parahni tongo yang kwai ganawa ojogotila ni just main road ni dokin saudo ingka aro ni borok miani simi rekamani baksa kesawi tongo bakri dabon nugi mangkana rogi ko rungbai baksa tui mangka rungbai already orang ni khortam buri rok tongmani che sere rok tongmani bong already bamboi ti tikar sung 9 ena karam tibe hari 9 elen bulai irma sisa kay borok ya sutui kotor ni bisingo borok tui tukha sung nugi mang e nok nugi mang khana na hane di already borok rungbai nahar paikya rung salong hai ro ang kuno pungai nong no buskango thangai dongo aro chere rok te buri rok bor kesajak tongmani nahai de lejen jar nahai de nugi maka pundok tongo ro cerai emaki cerai busak holsa tongo buma te takne chala korsa okra tongo borok mai kere kawul already suka cuma kenapa tolongma dukur saja hambai nai tombakai mo bikawa pura miani saite bare ro nugi ma khana na hari hambai ka yang ukloko bo yang kwai phasing bo already lom na phasing thangai dongo